En la vasta memoria de China, donde los ríos guardan secretos y las montañas respiran historias antiguas, los felinos han tejido su propio sendero de misterio y luz. Gatos que acompañaron a emperatrices, espíritus que protegieron los campos, tigres que vigilan los cielos y criaturas que marcan el destino de los hombres. Hoy abrimos un libro invisible, escrito entre sombras suaves y destellos dorados, para adentrarnos en 6 leyendas donde los felinos no solo caminan sobre la tierra, también gobiernan el tiempo, la fortuna y el corazón humano. Este es un viaje luminoso por las leyendas gatunas de China. Para comprender esta leyenda, primero debemos viajar a la corte de la dinastía Tang, una de las épocas más brillantes de la historia china. Allí vivía Yang Qifei, una de las mujeres más admiradas de su tiempo, artista, culta, sensible y profundamente querida por el emperador Xuanzong. Pero la grandeza del imperio se vio sacudida por una gran rebelión. La corte tuvo que abandonar la capital con urgencia, y en medio del caos, algunos miembros del ejército culparon a la familia de la emperatriz por la inestabilidad del país. El emperador, presionado y sin poder detener los acontecimientos, se vio obligado a aceptar una decisión que marcaría su vida para siempre. Yang Qifei perdió la vida durante aquella huida, y su historia quedó envuelta en nostalgia y dolor. Es aquí donde nace la leyenda. Se dice que en palacio, Yang Qifei tenía un gato de pelaje suave como la seda imperial, un animal que parecía comprenderla más que nadie. Cuando ella tocaba el laúd, el gato se acercaba en silencio, como si escuchara cada nota. Cuando la emperatriz danzaba, él la seguía con pasos ligeros, reflejando su gracia. Y cuentan que, antes de que la tragedia alcanzara a la corte, el gato comenzó a comportarse de forma extraña, se escondía entre las columnas doradas, miraba hacia los pasillos vacíos, como si presintiera un destino que los humanos aún no podían ver. Hoy, en los jardines y templos donde se recuerda a Yang Qifei, algunos afirman que, en noches tranquilas, puede verse la silueta de un gato moviéndose entre los cerezos. Como si siguiera buscando a la emperatriz que una vez protegió. En las aldeas antiguas de China, donde los campos de arroz brillaban como espejos bajo el sol y el viento movía los tallos como si fueran olas verdes, los agricultores hablaban de un espíritu felino llamado Li Shou. No era un dios poderoso ni una figura celestial distante. Li Shou era un espíritu menor, un guardián cercano, protector de los cultivos y de quienes trabajaban la tierra. Su origen se remonta a los primeros rituales rurales, cuando los gatos eran esenciales para proteger los graneros. En una época en la que el grano significaba vida, cualquier animal que mantuviera alejadas a las plagas era visto como un aliado sagrado. Por eso, en algunos hogares se dejaban pequeñas ofrendas, un cuenco de arroz, un poco de agua, un lugar cálido junto al fuego, para honrar a Li Shou y pedir su protección. Según la tradición, este espíritu caminaba por los arrozales al amanecer, dejando huellas que brillaban por un instante antes de desvanecerse. En otras historias, se mostraba como un gato común, pero con una mirada tan profunda que parecía comprender el ritmo de la tierra. Para los campesinos, Li Shou no era solo un mito, era un recordatorio de que la naturaleza escucha, observa y protege. Y aún hoy, en los pueblos donde la tradición sigue viva, muchos creen que los gatos que rondan los campos no están solos, sino guiados por el espíritu que cuida de la cosecha desde tiempos antiguos. En la antigua cosmología china, el mundo estaba protegido por 4 criaturas sagradas, cada una asociada a un punto cardinal, una estación y un elemento. Al oeste, donde el sol se despide y el cielo adquiere tonos dorados, reina el tigre blanco, el guardián que representa la fuerza justa, la protección y el equilibrio. A diferencia de los tigres terrenales, este no pertenece a la selva ni a la montaña. Es una criatura celestial, formada de luz y metal, símbolo del otoño y del orden natural. Se dice que aparece cuando un gobernante actúa con virtud, o cuando un territorio alcanza un periodo de paz profunda. En las leyendas, su rugido no es un sonido de amenaza, sino un llamado a la armonía. Su presencia ahuyenta el caos, protege a los viajeros y mantiene alejadas las fuerzas que perturban el equilibrio del mundo. Muchos relatos cuentan que, al caer la tarde, cuando el cielo se vuelve blanco y dorado, puede verse la silueta del tigre del oeste entre las nubes, como un recordatorio de que incluso en los momentos de cambio,
La justicia y la protección siguen vigilando desde lo alto. En el zodiaco chino, cada año está marcado por un animal y un elemento, creando ciclos que influyen en la energía del mundo y en la vida de las personas. Entre todas las combinaciones posibles, una de las más especiales es la del tigre de agua, una figura que une la fuerza del felino con la fluidez del elemento que todo lo transforma. El tigre, por sí mismo, representa valentía, impulso y protección. Pero cuando se une al agua, su naturaleza cambia, se vuelve más intuitivo, más flexible, más conectado con las emociones y con los movimientos invisibles del destino. Es un tigre que no ruge para imponerse, sino que avanza como una corriente profunda, guiando y adaptándose. En las leyendas, el tigre de agua aparece en momentos de transición, cuando una comunidad necesita claridad o cuando una persona se encuentra ante un nuevo comienzo. Su presencia no anuncia peligro, sino renovación. Dicen que sus pasos son silenciosos como el río, y que sus ojos reflejan la calma de un lago al amanecer. Para quienes nacen bajo su signo, se dice que heredan una mezcla única de sensibilidad y determinación, la capacidad de escuchar antes de actuar, de fluir sin perder la fuerza interior. Y aunque su figura es menos conocida que la del tigre blanco celestial, el tigre de agua sigue siendo un símbolo poderoso de equilibrio, cambio y sabiduría emocional. Un recordatorio de que incluso la fuerza más grande puede ser suave, y que a veces, el camino más poderoso es aquel que fluye con la vida en lugar de luchar contra ella. Para entender esta historia, hay que volver al origen del zodiaco chino. Cuenta la tradición que el emperador de Jade organizó una gran carrera para decidir qué animales formarían parte del calendario. Los 12 primeros en llegar tendrían un lugar en el ciclo del tiempo. Entre los participantes estaban el gato y el buey, que por aquel entonces eran buenos amigos. El gato, elegante pero famoso por quedarse dormido en los peores momentos, le pidió al buey que lo llevara sobre su lomo para no llegar tarde. Y el buey, noble y paciente como siempre, aceptó encantado. Pero había alguien más escuchando, la rata. Pequeña, rápida, y con un talento especial para aprovechar oportunidades. El día de la carrera, la rata se subió también al lomo del buey, sin pedir permiso y sin que nadie la notara. Durante gran parte del camino, todo parecía ir bien. El buey avanzaba con paso firme, el gato dormitaba confiado, y la rata esperaba su momento. Y cuando lo encontró, actuó, con un empujón rápido y silencioso, tiró al gato al agua. El buey, tan concentrado en avanzar y tan ajeno al drama que llevaba encima, no se dio cuenta de nada. Al llegar a la meta, la rata saltó del lomo del buey y se proclamó ganadora. El buey, sorprendido pero sin quejarse, quedó en segundo lugar. ¿Y el gato? El pobre gato tardó en salir del agua, llegó muy tarde y quedó fuera del zodiaco. Desde entonces, según la leyenda, los gatos persiguen a las ratas. No por maldad, sino por pura justicia zodiacal. En la tradición china existe un guardián que no pertenece al mundo terrenal. Un ser que solo aparece cuando un reino alcanza un periodo de paz verdadera, cuando la justicia se impone sin necesidad de fuerza. Ese ser es Bayu, el tigre blanco. Su figura nace en la cosmología de los 4 símbolos, donde cada criatura protege un punto cardinal. Bayu gobierna el oeste, el otoño y el elemento metal. Pero más allá de la teoría, su presencia aparece en relatos muy concretos. En el Houanshu, por ejemplo, se menciona que durante los reinados más virtuosos, el oeste brillaba con la luz del tigre blanco, como señal de equilibrio restaurado. Y en leyendas populares del sur de China, se cuenta que Bayu descendía entre nubes plateadas cuando una aldea lograba resolver sus conflictos sin violencia, caminando sobre el cielo como un juez silencioso. Su pelaje blanco simboliza la pureza moral, y su mirada, dicen, puede ver la verdad incluso en el corazón más oculto. Cuando aparece, el viento se calma, las nubes se abren y el cielo adquiere un brillo plateado. No anuncia peligro, sino armonía. Es el recordatorio de que la paz no es ausencia de conflicto, sino la presencia de un orden justo. Por eso, en tantas historias, la llegada del tigre blanco marca el inicio de una nueva era. Una en la que el mundo respira, observa y vuelve a encontrar su equilibrio.
Desde los gatos que protegen hogares y cosechas, hasta los tigres que vigilan el cielo y el destino, las culturas de China han visto en los felinos algo más que animales, símbolos de poder, intuición y equilibrio. Cada historia, ya sea humilde o celestial, nos recuerda que estos seres caminan entre mundos, el de lo cotidiano y el de lo sagrado. Y que, de alguna forma, siempre han estado a nuestro lado, observando en silencio. Si te ha gustado este viaje por las leyendas felinas de China, aún quedan muchas mitologías esperando ser descubiertas. Porque allí donde hay un gato, siempre hay un misterio.